Lhingse la, Bat nung val tai go lang khan. Kina ding gan chu ahi e chi. Ahi, insung tu ta ho in. Nau Lal Mangboi. Ho. Chi a bui pi tuni lai chi hi. Koi tup sa koi ding ding a. Na ba na ba na chi hi. Phat patna ni nei tau hitin. Program a chu pung khat, pung khat ni kiti ni jong le. Minute 10 le minute 5 hom chu in vai gei jep ta uvin. Kei hethem u hitin. Pathen lungsetna i chang uvin. Tuni program hung kigong te ho. Tua amun toh phat a mang kimangcha thei ta dinga Pa Pathen in damna eipe jeh masapen pen in Pathen thangvahna ipe masa uvin ahin. Tuni sun phat chomcha hung kimanchah na diu. Chomlam pen in kei in punglam ka ting. Program chu nei soh kei dong ding chai dong le. Pulhahna simlhahna in nei ta ding e. Nu Lheinei Ngahsi, mi satha le nu lamchopina, chule naopuina kin. Amun, Pro Pastor Thongkholin, Inglun Timkin. Anikho 7 March 2026, Saturday, aphat 1 PM. Kin thempu Pastor T Holkhang Haokip. Session 1 a chu phat hom ding, Pa Paulal Bepa, keima kahung hitan, Pathen vahchoi la, houbung la number 148, 148, Hinkho Twipi Kinong ti chu ini sah khom diu hintin, phat patna taona hi, Nu Hatjanem, minu, in neite phat hung hintin, hiche chu, khatna chun, Pro Pastor Thongkholin, mi upa ama hung hintin, anina chun, Pa Jangpao, mipa ama hung hintin, athumna chun, Bepa, keima hung hin katin. Chujou phat le chun, chanute phat hung hintin, chanute phat hung kichai chai le, phat ong, hiche phat ong a hi, pute lang hihen lang, tute hung vaikhun lang, koi hijongle ahoulim nom chan, chai phat ong a hi, in kigin theina diuva kahin hetsah hintin. Tichu session khat kichaina hung hin chan chu hung hintin, session nina chun naopuina phat hi kin in che pai kit diu ahin. Naopuina phat le houlimna hi Pa Jangmang Palen hung hintin, maicham semna, Nu Hatneihoi, mi u nu hung hintin, kin thempu phat, Pastor T Holkhang Haokip. Aman, kin thempu aman kin ahin lah jou jou le, kikhenna le, ankong taona hi Upa S Jangpulep, Chairman, Houbung Chairman hung hintin. Hichu tuni sun, phat chomcha ini kimanchahna diu hintin, ipi hijongle, phat ho jouse, ipatna diuvin, Nu Hatjanem, mi nu in, chadonna ding toh phat ho jouse lhandohna ma, taona in ipi ding kahin hetsah e. Tun boncha ding khom soh kei ute. Hallelujah. Pakai hahphaina, ka Pathen, Hepa nangman nei jong theina, kibang tah a ka chang un. Nangman tuni ka thingpun ho le, ka lunggel ngaito ho nangman damna neipeh uva tuni nikho a Pakai, chanu lhah beh theina le, tute puina kin ho mang thei dinga nangman amun a phatah a neipui khom tah jeh in naheng a kipa thu le namin ka thangvah nahi. Ngailutna sangpen vana um ka Pathen, nangman ka phat ho hi Pakai nangman apatna pet a, achai geiya Pakai nangman neilamkai uva nangman neipanpi ding jong napanpina ngaicha naheng a kahung tao kit ahi. Ngailutna sangpen vana um ka Pathen, hung kimangcha ding ho hihen lang, ijakai thu hung sei ding ho hi chu, sei jong Pakai nangman na lhagao a nahin dinpi kit ding jong naheng a kahung tao kit ahi. Hepa lungsetna le khathoina dimset tu phatna jong Pakai ka pat ding kona nacha hatlouna lhasam thei lel hijong leng, ijakai Pakai nangma panpina ngaicha a naheng a ka taona hin, Pakai nangman lungset tah a nangman neidinpi na lhagao a khatcha neiumpi kit ding jong naheng a ka tao kit ahi. Tu phat na Pakai, mihing kahi jeh hin ka kikhop khom teng le, don lou ne lou thei kahi pouvin, chati jong kahin don diu ahi. Hiche ka don ding ho jouse jong Pakai tahsa a thisan khat le tahsa a vana tahsa um thei nahi a. Pakai ka kingailutna vana nanga lhagao a dinga khantouna machana ka nei thei theina ding. Nangman ka phat thu sese uva, tengle Pakai ka don ho jouse chunga thilou chu nei suthengpi uva. Ka phat ho jouse a patna ka chai geiya lhagao a neiumpi dingin. Tu phat na Pakai nacha hatlou hi lel ten tah hijong leng Pakai napanpina ngaicha ahi a, Pakai Jesu namin thenga kahung tao ahi. Amen. Aban ni che kit u hitin. Tua hi houlimna phat in neite phat hung hintin. Hichea hung houlim ding chu Pro Pastor Thongkholin, mi upa, tun ama phat hung hintin. Pa Pathen ka thangvah in, Hallelujah! Thil jouse hi Pathen jal bou ahi. Pathen apandou le, mihem hi panna ding hibouve. Ti hi kaseidoh nom masapen in ahi e. Chule lemna kahin bol in ahi e. Kakipah lheh jengin, tuni kho hi, keiho insunga dinga, phat sot tah. Miho chun, boina umlou ahile, kum khat kum ni sunga jong abol jiu ahitai. Ahinla, kana bol thei pouvin. Tuni kho hi, ahung vaipui ho, adeh deh ahung vaipui ho koma kaseidoh nom chu, nalung dong ding ahi. Alungdong ho dinga lungdong thei khop seh. Ajeh chu lai katute ho thum jen jen um ahitan. Aneopa Monsang jong hi tukum a school kai ahi ti. Tile apute hin alungset lou ahi ti o, tu geiya hi anu hi alhahpi lou ham ti jong um mai thei hi. Hijongle kahin sei ding ahi na. Ajeh chu, vangset jal in tiu te. Mihem hin dammo veiset kiti chunga hin, chule thi le man kiti chunga hin, tha kinei poi. Hijeh chun keiho hin, kanao ngahsi kin hi kabol kigot seh le, insung hin, dammo maimai hilou, ha damma dammona phat hi, kana nei jing uvin ahile, kinte ho hi, kahin doh chun, kahin doh chun ahin. Kanu adam lai jong chun, 22 kahet khel lou le, 22 a chun. Atu kum vang iman teitei diu ahi atin. Program ding chun. Kapa neo hi chouki het diu hin na, chouki sa them tah khat ni Nagaland a kona. Kei kanu anaonu jipa hin. Chuchu ngahsi te kin ding mong a chouki jong hi alen alen. Na, gup ham hi a order hin, khat sese jong chu 2000 ding ding dia cho ahin, athudan chu kati. Hita chu kakigin u ahi. Ahile, ahung lhun in kavel na hoi mama keiho a sanga hoi in. Program kimang va ding, ipi a, ina ku ko la no pha ahi cho len thei in gup mai a chu. Ngahsi hung, len len ngahsi kichoi hon tan, kin kimang tho tho ding. Isim mi koma kape tai tina phai de kana pe doh hin. Ahi ala kimang thei lou, ajeh chu. Kakigin lou dungjui tauvin dammo veiset eihin lhun kit uvin. Hijou hin, gal le tol in kanu ha dam in ahung dammo in ihet diu ahin. Kanun eibeisan kit uvin, gal le tol in eiphah kit tauvin. Eiho jousen igenthei uvin. Ahi e. Ahin tin phat hi ahung kile behseh phat in ahapmal behseh tah jeh chun, tuni jong hin veleu chun, keiho pasal ni bou kahi lhon ahin. Kanaopa hi mi lah a namu lou diu ahi. Ajeh chu ama government service in, aloinu ahin, kanaopa hin, kei noiya neisi jeng jong hi hung thei lou. Ajeh chu Assam langa posting ahi jeh a chu. Ahivanga phat hi akile tultul phat na hi, bol thei thei in bol tau hite ti chu kahung kihou uva, kapa len teni, katu, kabe, ka u te ho kakhop uva, tukum beh boldoh taute ti chu hung kisei bol a, tuni nikho hi ihung lhun u ahi. Hichun kanaonu hi aneopen ahi chun kangailu mama uvin, hijongle, anjoi Satan mihem in dammo veiset thi le man hi, eini khut a ichoi lou ahi jeh chun, program hi ina bol thei lou ahi ti chu, phat masapen a ihet diuva kahin seidoh hinte, koitobang alungdong am kha le ti chu ahin. Chubanin, keiho hin anina hin, hilai a tou, khohen khat atouvin sweater san a, ahoi a, hoi nungah khat hi. Keiho dinga kapi hi, kapi ti chu, kanu anu ahi. Na, kanu anu hi ngahsi minlo ahi e. Ngahsi a minlo nu ahin. Ama jong hi kum 90 val mi, kum 95, 96, kum 100 nai mi ahitan. Ama damsung beh a hi, kanu le kapan eidalha ta jongle, ama damsung beh a hi, bol teitei ding hi katup uvin, achu happy tao taovin, boldoh teina ding hung tao taovin ti chu kasei uvin, ahile ama jong tuni hin, atunu koma atou thei in le, kakipah lheh jengin, tunin vang Pathen in, kanu le kapa um ta hijongle, kapi dam lele a um peh na, hiche program jong kabol thei jeh jong kakipana jong kahin sei chop chop jeng ding ahi o. Hiche chu ahin, cha chu kanaote ho, kapate ho, ka insung mite ho jouse toh, program kahin gon nauva hin, tuni hin amun amun in hung uvin, sopi u le nao keng le kang a hung jouse, nangho chunga jong kipa thu kasei in, chutoh, ichoi mi a, angaina lom a chu mi upa bol ding angaina ahi e, eiho chi nung dungjuia chu. Hijongle tuni hin anjo kasei ma bang chu um hijongle, kanaote ho, kanao Lulu le hin, aloinu Tingcha hin, kei nu a nu in amahon jong nasatah a financial support hin bol uva, hitia chu kahung kitho ahi na. Hichun um hijongle amaho chunga kipa thu kasei in. Toh keiho kahung kon nau, kanu sopi lang kapute jong ahung uvin, amaho jong kahetsah uvin, amahon jong eihung pi uvin, midang chu anep e tina hipon. Eimite chu kini neilou le pute lou a kihithei lou ahi jeh chun, pute ho jong ahung lhat thei jeh in, amaho chunga jong kipa thu kasei in, chutoh kei insung gol hin tin kan kou jouse ho. Hiche chu athu, alhang thon khat chu, agil lang chu hin seipon katin, kapalen a umdan in asei ding chun. Ken program umdon le tunia ihin diu chu kahin hangsat hin tin, hiche toh achaina in Pakai Pathen in program hichan eipui jeh hin, kakigel in le, kei boldoh ding thil ahilou jeh hin, Pathen in kataonau asan ahi jeh in, avel vel in Pathen kathangvah in. Nangho in hing nasah lou mai thei u, phai hi kijapna, khu kijapna natiu hoiche jongle, kahin seinom chu, keima le ka insung miten kajo kham kham a kahin bol u ahi jeh chun, avat apa tamtah um inte, midang toh ite diu le, hijongle chujong chu hipon tin, mi jouse, ahung jousen, kabol u, keihon, keiho jo chan a kabol chan u hi, nei lunglhaipi diu hi, ti chu Pakai mina kahin temnomna jong neiuvin, kipa thu kahin sei, chan chu tante keima phat. Abana che kit u hitin, tua houlimna hin nei ding, insunga mipa pali, Pa Jangpao ma phat ti kit u hite. Kum ijat ham khat che nung hijongle, tunia Pathen lungsetna kin ho tong thei a, damna eipeu Pa Pathen kathangvah u ahi. Insunga minu le mipa nam kahi jongle, chate hon bandom a thil ahin gon uva, bol ding dol ahin bol thei jeh in kachate ho chunga kipa thu kasei ahi. Tunia hi ngaito le, aset jong amin, ahinla, ipi ti te jongle, tuni kachate ni Tongrun le Nonglin, hitabang kilom tah a ahin bol doh hi apha, aphalheh jin. Hiteng le, tuni katute ho, ipi ti ding, hello. Now, le anaote ni, anaote ho, thum li tau tina. Amaho jong apilhing gam tauvin, lekha jong asim tauvin, ahin langkhat a, ijoin apu in asei na. Iti dan a ti um diu ahi. Ahinla langkhat a tia, Pathen phat a jong kum sat, katute ho jong akipu nasa ahilou le, anusa thana, mi thei a, anung jong kangaito le, pha jong kasa. Hijeh chun tunin kahung kon, hung kalsong tute ho, tata ho tin, nahon jong kidang sah da uvin lang, iti hijongle, aphat dungjuiya ibol thei jeh un kipah jo le kanom e. Jan lha in, kipah lam tah in thu nasei uvin, nakipah lam lou diu ahi. Iti hijongle nabol u chu keihon jong pha kasah u ahi. Keiho bol jong nahon pha nasah lou ahi. Kahin ding. Chuteng le, kachanu Ngahsi jong hiche insunga dinga neopen in ala, aneopen ahi vangin, ajinei masa, adan chu, ajinei masat le phat che dungjuiya chu masang pia khona bol ding dan in, hichu bol theilouna chu injoin kachapan seisuh kei in, hichu ajeh ahin, ipi jongle tunia Pathen in pha asah uva, alang alang jong boi le hela, tunoh bou tam lai, hahsatna lai, hijongle, tunia kilom tah a ibol thei ho hi, Pau Pathen jal ahin, hijeh chun eiho jouse jong, hia hin lunglhai utin, nahon jong, kachanu chu, nachanu ahitan, najiu ahitan, nahin lungset nauva, phatecha nakhokhah uva, nakilungset nauva, phatecha inchen nakisem u le hichu, aphapen tah le ahoipen tah ahi. Hijeh chun tahsa sum le pai, nei le gou, sana dangka ijat pe jongle, ikilungset lou uva ahilou le, iham, ipi ham, anop lou le, hichu nom lou ahi jengin, ahinla, nei hih jongle hen, hahsa le jongle hen, kilungset tah a hinkho iman uva, ahile hichu leiset chunga aphapen tah le ahoipen tah ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun nahon jong nami nasa hitan, tuna apa kahin, apa kei kahin, a u teni ahin, insung mi chen kipah tah a kahin lhah doh ahi. Nahon jong phatecha nakisem u le, hi kadeisah pen tah kahin sei. Hichan chu hintin, damsel un lang katute jong Pathen phattheiboh intin, anu apa kingaina thei, aphung achang kingaina thei, phunggol sunga dolsan thei, ahung soh thei le ding Pathen phattheiboh intin, damna le bitna nape tauvin. Hichan chu tampi kahin sei e, kipah e. Inite, ana kona houlimna phat chu hichan chu hung tan tin. Tuna banin, insung, chanute phat neipiu tin, chanute, koipi nakitong lou ham, nangho phat kahin pe uve chanute. Nu lam ho. Damna eipeu, Upa Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni a ngahsi kina hung khom ho jouse, nabonchauvin salam kahin bol e. Tuni hi, insung a nu lam ho kahiuvin. Thusei ding hi kakisem uvin. Akum dol a chu ahin vet le, akei hi kahi pen in ahinla. Thu, mi lah a jong kading thei hi, kading kahi in. Thusei lam hi kabol thei pon hijongle. Inaoten khoh tah a isei jeh a chu, them le them lou le tia kahung ding jing ahi. Chun tunin, insung a hin nu lam kiti le Pathen jal in mi akitam in, akitam tan nu lam chu abonchakei kiti le atam a tam ding ti hi in hiche chu ahi thei lou jeh in tuhin kahin gel uvin alou thei lou tin, ipi ham, akhoh dehset, ala lou thei lou vangin, chu, ahin bol uvin ahile, tuni a chu, ipi ham, hoi le hoi lou le, ipi hi jongle, thilpeh, numei, nu lamte mina chu, thilpeh neo khat beh nei ding kati jeh uva chu kahung ding ahi in, hijeh chun, ngahsi jong Pathen in phattheiboh intin, achenna insunga mi nunlolhing tah hung hi hen lang, ama jong Pathen a ding le insunga dinga, minu manchah thei Pathen phattheiboh hung chang jing hen tia, anu lam ho jouse in kadeisah nau kahin sei ahi in, tuhin ngahsi hung dingdoh hen lang. Pon sum kahin don kham kham uva chun. Chulai a chair bu ham. Hiche toh khun, ateng le pon ve khat. Sum chu ijat na val ham kahe poi e. Hiche ho hi kahin pehdoh diu ahi e. Nu lam ho hung uvo, ni ni kila he. Tua hi phat nong hin tin, program chu neokhat kahin khel in. Houlimna athumna bepa kiti pen chu, apen lang le kahung ding thotho ding hi, achung a chun, tah kahin khel ahi tan, hethem un tin. Tuin phat nong, tute lang hin tin, ahung kam kon lang hijongle, koi tabang, ahoulim nom ho phat chomcha hung hite. Kihatdohna dinga hi, ima jong. Ipa thu chang khat hi kasei lou ding kalou hi. Ni a, phat ni ken hi, katuten, kinu pa lam kahi. Ipi dam pen pen. Le nei nga hi lhadoh ho te, ati ti diu. Ai, an bol bol uvin tuni. Katute hon jong an sei tauve. Tolun te nupa. Nao lam nei jong ahung thei tai. Hu thei jongle amaho. Kimanchahna ding ima an thot uva an kithopi uva hi. Tunia hi, kei jong damlou tan kana um e. Pathen koma hi kinikho a, kadam a kajao theina dingin. Amahon jong tute chaten an taopi, kei jong katao. Pakai in nadamsah. Tuni phat na va kahung lhot thei e. Pathen jal a hi ken jong kipa thu seiyin Pathen kathangvah. Tuni kei kilhahna hin, kei lhai dinga hi kamin pu ahi. Nati sunga da katu neo pen ahi. Aneo a pen in, kamin apu nai di nama no ingai dihset in. Ingai dihset in neocha lai hin. Kahi athu e. Ken jong kanao tun nape leng nathemang jou ding ahi. Najinu phat le, najinu phat le, nachin thei ding phat le, kati teitei ding ahi kati. Seisa a kana koi ahi. Anun ngah sei nei ni le, api hi api. Kakipah tame ati. Ai, ti ho jouse, ti kagel. Ama hi inet jongle, hoiya kina jongle, ikhohsah e. Idam toh kai ni iumpi. Ahsi, ingaina le lungsetna jong hi. O, kisei sei le. Vanleng jong chohpi thei. Kila kichoi jong lou. Tuni, ipa jang khat hi o pi inge kati ahi. Ka opi, ka o, ka ta hi ka nopi ding ahi. Ma, bana to lungmonna to ka opi tha hi. Keini te chang kilha lhon ing ting. An dan hi pute phat kan lu lhon de dan. Tuni kho a, ngailutna jal a hung kikhom. Ngahsi kilhahna ding chungchang a. Ngahsi ngailu jouse, chuteng le hiche insung mi ngailu jouse. Api apu te hihen lang, sopi u le nao hihen lang, anu apa te, u le pa ho jongle, ahung jouse, ken jong, kalemna chibai kahin bol uve. Tuni hin apu te ho hi, kei loipa ahin, apu Sothang ahin, kavet le le koima ahin. Koima Sothang. Ahile, Janglal toh kei kakichu thim tei lhon le. Kakinot to to lhon le, kei chunga hung che in, apoi poi. Pasal ho, ahang lang hung hijongle. Kei in phat mang ing kate. Ngahsi kilhah nina nikho ahi jeh in, ngahsi chunga kipa thu sei seng lou, sei jou lou tampi puten jong kahe jouvin, hiche chu themkhat naho jah dinga kahin seidoh nom hin tin, apin aneo a pat in ngahsi hin itum ngai e tin, ngahsi hin api apute jana ngailutna hi anei mong mong in, adang in anei poi katina ahipon na. 2016, 15, 16, 17 sung chun katehpi hi ana hadammo lheh jengin, kei phai a kaum nalai jin, ama hi khatvei le Lamka, khatvei le phai a kaum ji lhon ahin. Athi hilanga doctor hon phai napoh lou leu kajen jou lou diu tai ati phat hin, phai langa ahin pouvin, Shija Hospital a khun lhani, lhathum tobang Shija Hospital a khun kajen u ahi. Hiche sung sese ahi, kei jong office kakai nalai. Chutile, chate Pathen lungset in numei pasal um lhel lhun jongle, keiho chu ji le cha nei, naote jong ji le cha nei in tum sung ngen ahi phat in, anu phat seh a gipi ding, topi ding chu, kakilhah tho tilou u chu, niseh a ama boipi ding kana um pouvin. Hiche laitah chun ngahsi hin, api hi lhalou hela, Shija um sung sese a chu ajun ahi e bu a. Ngailutna neitah a, amoute, achate hon kabol khel ding jouse amani ana bolpeh u ahi. Hiche chunga hin akipah lou koimacha kaum hih uvin. Api uvin vanleng jong chohpeh thei ahi ti chu asei jong aseidoh tahtah u. Kakipah behseh uva, pute ho jong kipah behseh uva. Vanleng kisan a kana chohpeh u ahi tia chu a chu. Hichan geiya chu ngahsi chu, ngahsi hin api hi angailut ahin. Api sese angailut ahipon. Api apute kabonchauva eingailutna jal uva hichan geiya chu pan ala ahi. Tuchan geiya jong hi, tukum chu khatte hon nahon nahet kha uvam, khuptom. Dukan company in abol lou, khuptom le jong ngahsi in api dinga abolpeh e. Moja asah lhon ham, pon akhui lhon ham kihe talou. Kakhup adap e tile khuptomna ahin chohpeh. Kangalpeng adap e tile ngalpeng tomna ding ahin chohpeh. Ipi pi ahin choilut hitam, hitlom hiti bep khat ahin choilut in kavet. Api hin, kakhup adap e ti dan chu. Ahi chu chu pon lum ho hi achoh uva, ahin khuisah uva. Khui thei thei a ahin khuisah uva, khuptom kisan jong chu. Company hon sem lou lou nai. Ngahsi in, api dinga asem lou ahi te. Koi tabang khuptom dei nam le ki order thei u ahi. Hichan geiya chu api ana khohsah ahin, keihon tuni kho hin tu hin imacha kilom tah in, phai tah in imacha kabolpeh jou pouvin. Apute ho hi ana kihou khom uvin, ana kihou som uvin. Mi lah a, hiche hi ta so thei jong chu ahipon na. Showroom a kona kiladoh jong ahipon. Aumdan hi thise khat achohpeh u le kilom. Thise khat achohpeh u le kilom in apute ho hin. Akipanau, api chunga aphatna ho, api angailutna ho, atoh phatna ho hi aputen jong alunglet uva kilang jing, asuhmil thei lou u ahi. Ahoi poi, ahoi e ti pou hitin, ngahsi te nupan jong injo teng le nache lhon phat le nachate nakipoh suh lhon ding. Lamka tui kaseh jongle napu lal nan kou ding. Workshop naina penpen a tollut ding ahi. Chuchu kasei hin tin, kipana jal a thil kibol ahin, hoi hijongle kipah tah in nahon jong ana kisan uvin lang. Hiche hi, ipi pi ham khat hile kilouvin, achabi ho, ipi ho hile kilouvin chu, hin pe doh in kate. Hichan chu, pen, ngahsi chung, ngahsi nikho hijeh a, ngahsi chunga bou kipa thu kasei ahin, tu le cha dang ho, ahiloule, naote dang hon, napiu nalungset poi tina thu ahipoi o. Ama nikho hijeh a, ngahsi chungchang thu bou kisei ahin, Pathen lungset in, mo jong katam uvin, Tunu, tupa, nungah gollhang jong tampi kanei uvin. Khatcha pi lungset lou aumpon. Tu le cha ho, u le naote ho, kanaote ho jouse, chuteng le, pasal ho hita ta, numei ho hita ta, kachate ho jouse, katute ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Hichan chu tante kihoulimna. Amasapen pen in, hichan gei eipui uva i Pa Pathen min kathangvah uve. Tharo hang siam lou nang sa hao le, katangval lai, Tharo nungah te tin ngen tanga kholai ba kahi o. Tutan chiang in kamang hi sim ta, ahin, ham ta ka le, ama nung mo pha lou mai thei nalai mo. Ahin chu, tunin, Chouham le Simte ham ka mix di, ko pa thu kan gon di hi. Amasapen pen in, tunia, Lasi, Hana, Vaibuan, Tusiamsa, le, tuni Vaibuan siamna tungtawn a kipat a, hun hoi hun pha hin pia, ibe i Pa Pathen in, pharin um masa tahen. Tuni ahung pon teng la, ahung teng koi, ahung pon lam teng koi, chi la koima kithei chet lou hi che in le. Ahung pon lam te sih le tan, keiman, nabon in, chibai hin bu vange pu lam te. Tua le, ahung pon lam teng teng hin jong, i khut jet lam chet tung in, pu te, chibai bu la i khut jet lam chet tung vau e. Hung dingsah lang lam mi la ang dingsah na chi di jong a na kin tau tu. Hala, kipa hoi chibai in, mi tam sing khat tang ho a, i khu kin guan, i chi dei mai khu vai guan, um ding in hi, bepa a pu la lu to, ka kihou mat zel uva. Mun khenkhat a hi, mi a strength hi jat di, chi vel bang na um zel in. Ale, a jou lam le a sim lam pen chu, a strength hi jat di chi um lou in. Bong han a kino jeng kahi. Huchi bang khat in kino hen la le da chang le, pute lunggel lam pang anei ha si da chi da to. Bepa kunga. Bang e, bang tang chi kon du ai. Mi bang jat tan vel chi hisab kitab fitting strength um ei. Ka chi le. Pu Lalin. Huchi bang um lou ko kunga. Nangho thei jat jat u nangho diu chu. Nangho thei jat jat u nangho diu chu. Nangho thei jat jat u ding a kan kichel khom u le. Hiteng in khongiang uva hi ung e. Kipa hoi kasa a, lungdam hoi kasa a. Pute hing deisahna le pute hing itna, pute hing ngainatna lungdam hoi kasa a. Tham lou in hi. Tuni in ka pu, Pu Jang le ka piu, pi Han hoi um nalai, pi hoi um nalai le mo. Dam nalai hi le hi, amau te jong bang ka di kipah ding, a kipah ding hoi chi bang hi ka ngaito chen in le. Langkhat lama hasiat hoi kasa a. Langkhat lama le nu le pa um lou, nu le pa um lou, um lou nua a jong. Tate, a pu Thangkholeng ahi in, a pi Boisi ahi ta in jong, a pu Tongkholun ahi ta in jong, a pi Tingcha ahi ta in jong tua le, Hesi Pianpi Sanggam, Lamnei ahi in, Chochong ahi in, Kikim ahi in jong. Amaute hepina le amaute lungsetna, dai dia lou a tuni a, a sanggam nu u, a naonu u, kin guan, vai guan hi tan chang a, bol thei a, ang na tungtawn, ang na tungtawn va hi, loupi kasa a, thupi kasa a, amaute jong, Pathen in silhoi silpha bol jou jing ding in, amau pui hen len, kithopi jing ta hen chi, tu lam tia kipat a ka thum nau ahi. Tua le tuni hi, kipa thugen ding em tang ahi a, kipa thugen siam lou kei a. Kipa thugen siam le, sotpi khat kigen le, kho kasa lou ahi a. Le kipa nge ka chi tal, gen thei lou mi kahi chang a, tam siam lou kahi chang a, Vaha gen sao hen la le upa te khao asao sel ni kikai o achi bang a. Kei le kei hin kikai o di kahi chang in le. Ka kikai o lou lai ta ka to hi. Hoi pe di dan hi le kilo di. Hujeh in kipa mama kahi u pute tunga chi thu. Tuni a kan gen nom hi o. Kipa nge. genkhel kanei a, kagenkhel na chet te tinten lou uva ahile, kathugen na ngai u ahi ti, natung uva kipa thu gen sang sang hi. Amasapen in Pathen min jal in, Pathen koma hitobang program ho mang thei ding, lolhing tah a mu thei, musah thei ding a tia, thumlai uva Pathen in damsel tah a, keima kahi in, nangho nahi in damsel tah a chulai program mang thei a Pathen in kahin jal le amasapen in Pathen thangvahna kape e. Chule tuni kho a hilai a kahin a hung, kamasang hihen lang, kanung lang ho hitahen lang, ibon uva hilai a insung mi hung kalsong ho jouse, nabonchauva uva, kakipana alen in, chule, tuni na phat man matah u, dalha a, keini ngailutna jal uva, chulai mun a nahung khomsoh kei jal in, kipa thu kaseina bana, nabonchauva chung uva salam kahin bol e. Tuni kho a hin, kakipah lheh jingin ka insung mite in, ka u te hon, hiche kin um ding ahi tia. In seipeh vangin, kakipah toh, nasep komin. Ajeh chu kanu le kapa kagel doh in. Let's go to the tree house now. Let's go to the tree house. Your mom is Nei ngaithem in lang. Hiche a hung kisei ni la, ahin kajahdoh hin kakipah lheh in. Kin eigonpeh diu hi kakipah lheh in. Alangkhat a kalhasen hiche kin um ding kajah ni la ahin. Mu thei lou in jang kavai in kagel in kakiso in. Tuni chan kei a hi. Kageldoh ding. Chubang. Kakipah lheh jingin ka u te in, mi lut jal uva. Tha le jung tamtah senga, sum le pai tamtah senga, kei a dinga ilou hel a, hitobang program, neigotpi jal uvin, nachung cheh uva, Pathen min, kipa thu kahin sei e. Adeh in, Ka Boisi le ka Tincha chunga jong kipa thu kasei nom in, amani jong ngailutna neitah a tuni chan geiya eibol lhon jing jal in jong amani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chutile, tuni kho a hin, insung mite, kapute chunga jong, kakipah lheh jingin kapute hin eingailu lheh jing uvin. Kaneo a pat a hin, kahahsat kagenthei nauva neikithopi jing uvin, tuni chan gei jong thilpha hoi tamtah neibolpi jal in jong kakipah e, kapute jouse chunga. Chule, insung mite, kapate ahi, kapate, kanite ho ahi, nangho jong kakipah e, nangho jong, Pathen lungset jal in, keima chunga, neilungsetna jal uvin, thilpha neibolpi ho chung jal in jong, nangho chung cheh in jong kipa thu kasei e. Tuni kathusei hi, bong hin hungin hijongle in hethem un lang. Chule, tunia hin kanu lam chankhompi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, nei ngailutna jal uvin, nanei khamkham u, neitopi uvin, hitobanga thilpha, thilhoi neibolpi jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in, chubana, mailam hun a jong hitobanga, insung mi nu lam ho, kiloikhomna hi khangtou jing dingin, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Chutah tile, tuni kho a hin, kapi, tuni kho a hin, Kapi le kapu te jouse abei ngam tan, kanu le kapa nei talai in, hijongle tuni chan geiya kapi in damna eipeh jal in, Pathen kathangvah e ama jal in. Kanu le kapa um te hijongle, kapi in idam ijal in ichan geiya khat in lungmonna eipeh in. Ama in khatvei vei tile ama hi ana jing in. Ama jong hi hahsa mama hita jeh itile ihung pei kha ding o ti hi kakin masanga idalhah kha ding hi kadip acha mama in ajeh chu nu khel a jong kana nei jeh ahin lungmonna, kakilhamonna ahi jeh. Tuni khoa hin Pathen in kapi damsel cha a eikoipeh a, hilai muna kin a jao thei a eikoi jal in Pathen kathangvah in, chule kapi chunga jong ama hi hatlou hita jeh in, a in mailei tolcha jong hi phajou jilou, alangpi a room bou a um ahin, ahivangin ama hin kei eingailut jal in kihambol tah in ahung kalsong in le ama chunga jong kakipana kaphong in ahi e. Hijeh chun thil dang achung ho chunga, kanu kapa te, kapi kapu te chunga kabol nom lheh in ahin, kajo lou ahi jeh chun, tuni hin kajo khamkham kapi chunga hin a, kapi chung beh in bol inge ti chu kagel ahi jeh in kapi hi dilsu neocha hijongle kasilpeh nom e. Ka inkote ho, ka nungsang ho, ka inkote, ka u ka naote ho koma kasei nom chu ahile, Pathen lungsetna jal in kakipana pen le Pathen lungsetna kachan pen khat a kagel chu Pathen in jipha eipeh jal in jong kakipah in, nahon jong neihesoh kei uvin, chutah tile ka insung mite, kamai lama na, ka insung mite, keima insung ahin, kapa neote ho, kanu neote ho, kanite ho, dang dang ho in jong ngailut tah in eibol uvin, kingailut tah in ka umkhom jing uve, lunghimon jing koi kakingailut jing uve ti chu achaina kahin sei ahin, kasei khel um ahile, nei ngaidam uvin lang, hichan chu hitante, kakipah e. Ban ni che uvin tin kipa umin, ute lamkai a kona kipa thuseina, mi hen lang thilpha bolna hin tin, tin le, hung gam kon langa pa hin tin, tuna kin neinu, kipa thuseina ho. Ngailhahna chan chu ni hitan tin. Tuhin aban ni che kit u hitin. Tua hi naopuina phat hin aban ni jong pai diu ahin. Cha naopuina phat hin Pa Jangmang a palen in aman phat hung kilo ding aman phat hung pi. Pam behseh in, lunglhai lungdam um e. Pathen phatna ichang uvin, jan lhah a pat hin, phat pha hinkho pha damna Pathen in aphat ani den isilpeh uvin, tujing, tuni nikho, ni den khat a pat in, khomtho umtah program te ho hi ichang kit tauvin. Hijeh chun, hitobang phat pha damna ipeuva, phat chungnung Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chutile tuni ngailut jal a hung kalsong, jehna veiya u le nao, nu le pa, sopi, ngailutna sangpen a program te ho suhbulhit dinga hung kalsong nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, insung mi thakhel in lemna chibai kahin bol in ahi. Kipa umin, session khat chu ichal lha tauvin tahi. Second session, naopui naophat hi ding ahitan. Janlhah a pet in jong, tute lamsang, thanom tah in, mel lom tah in, kihambol tah in, atam thei pen in nahung uvin ahile, amo lou pipi jeng in, program kiti hi amo nop nop jeng in ahi. Hiche chun jan hin jong kasei tan, kipa thu chang khat. Tute langa nahung vaikun na ho jong, chamkim sel e. 100% hilouvin 200% in nachamkim uve, na perfect uve ti chu kipa thu jong kahin sei tan na. Ahin tin, keiho, tute langa hin, kakinop cheh cheh uvin. Ipi kilo ding ham. Insung minu umlouna, mipa umlouna ahin, hiche chu neihet thempi uvin lang. Ahijongle, Pathen phatna sangtah ichang kit nalai uvin. Minu mipa umlou nungsangin jong, chapa sohnom tahtah, Lelen ahin, anaopa Lulun ahin, chule kamou teni jong hi, mou a jong hisap lou, minu title chan gei peh thei. Munpi umtah mou ngen kanei khan. Hijeh chun akilhasam deh poi, Pathen ame. Nu lou pa lou te insunga vaihom Pathen ame. Hijeh chun Pathen ithangvah uvin ahi na. Hiti chun tuni nikho in jong kilom tah in, ngailutna sangtah in, ikilemto uvin, ikilonvuh to uvin. Program manmo tah a kisem ho jong loupi tah in ichelha uvin. Hiti chun, ajo le be pan jong hin sei nan ten hi jong le. Tuchung ikinu, chanu lhah, chanu satha, ti ho chu ipu pan ngaina a cha jou le. Hiche program akichai phat le, sakonga aki aka ho chu isuh diu ahin na. Hiche chu henau hite. Tua naopui chungchang a hin Pathen phattheiboh. Katute ho, numei ni le pasal khat, Chingmunhoi, Hoichamkim, Thangmunsang. Kasei mo cheh chu ni. Hiche hi Pathen in naobu sunga kona penglha, leiset gouva dinga gou chungnung pen ipeh u Pathen phattheibohna chu katute ho thum chunga hin kamu. Tunin jong amaho tah hung kalsong thei in, melmu in um thei in. Ajou chun apupa koma, itute diu hi gon ipi, igonpi gam o kati le, kigong in anga lal behseh in akivon gam tauve. Ahi jong chu Pathen phattheibohna khat ma hi chu na. Chapang akipa chu, anu apa, api apu kipah soh kei hita chu. Hiti chu ahi. Ipi jongle tunin naopui chungchang hi jongle, Nganga le Lilin koma kasei nom khat chu, tuni program u lolhin jong hi ngailut jal ahi. Leiset a ihin lo hi ipi ham? Ngailut lungset, lungset le ngailut jal a hi mihem kihing ahi. Hijeh a chu ihinkho uva asang pen le alen pen a ihet ding chu, lungset ngailut hi hin mihem achoisang in, lungset le ngailut hin mihem a inchensah in, ahousatsah in, Achihsah ahi. Hia chu ipu ipa gollui hon ipi asei em? Nupa kitho thei tah in vompo ase ati na. Hitabanga chu tahi Nganga le Lilin kitho pela ajouvin jong na insung na majon lang anop dan le na chen nop dan ho nasei chu Pathen kathangvah in ahi. Kachanu khen akeng leina chun, hepa iti hen lang, phone in bol hen lang, ji soh gun kei tale. Ipi kagel dam, ahin tuni nikho in, na majona nahinkho nop dan le, nakhosah nop dan ho thu nasei chu, kalungmong sel tauve, nanu napa te keiho hi. Hiche chu ahi. Pathen in tua pat idam sung uva dingin Pathen in phattheina boh uvin tin, malsomna napeh uvin tin, alungsetna hin napuihoi jing uvin tin, ikaihoi jing tauhen. Chule katute ho jong Pathen phattheiboh leiset chunga gou la gou chungnung pen ihi toh lhon uvin, napupa keiman ima bolpeh jong, jou jong kanei poi, imacha thilpeh, ngailut thilpeh vetsah ding jong kanei poi, hijongle Pathen minin katunu Chingnunhoi ahin, Hoichamkim ahin, katupa Thangmunsang, Pathen phattheiboh changin, Pathen phattheiboh simpumin, banpha, theipha, su dingin, isempau Pathen koma kataopehna chu hijeng hen. Kakipah e. Nangmo tah a kaseidoh, hichan chu hintante, kakipah e, damsel tauve. Naopi le kin chunga houlimna neina chan chu hintin. Program u hi kan ban tol kop kop jing ahi jingin, ani hethem u hitin. Chulai hin ajo lam teng le vailhahna kin hung hi phat chun a list ho tuni nikho a hilai insunga pan a ngahsi kin a hi insung miten jong nei khamkham a custom dungjui a nei khamkham ahi, neo neo kahin chan nom uve. Hichu chu jou lang le alhangpi khat chun tuhin hin simdoh ing kating. Ajou le list abon a list hung kibol chu vaikonna nei kum phat le nangho khat a kahin pehdoh ding. Ini simphong kit diu ahin. Tun alhangpi khat in seidoh ing kating. Tuni nikho a ngahsi kisatha na hung kiken ding ho chu sumken bel khat ahin, longkai khat ahin, nam khat, kongvo khat, ucha khat ahi. Chu sese chu hin chuteng le, deichom a insung mi in hung kibolpeh ho. Almirah khat ahin, tichu ama in mun langa kisim dan, in mun langa um tai ti chu kahin seidoh hintin. Chuteng le sofa set khat hintin, chulai a, ala hoi ti koi in. Chuteng le drawer khat langa um hintin. Chuteng le chair gup toh, pool ve khat chu a lam hon an. Chu sese jong hintin. Hichu alhangpi khat kahin phondoh hintin. Tun, naopui na kin langa, nahon, janlhah in kin hon ani kichai tauvin, keihon jong. Ima hi hijongle, tute ho, ngailutna jal a, lungsetna jal in keihon jong. Insung mite ho, thil neo neo kapeh nom uvin. Hichu chu in nei pen u ahin, in nei nun. Kahin sim ding, kahin sei sei chu ama langa hung hin ta amanin. Ahin pehdoh thu thu ding kahin hetsah lhon in. Chuteng le chi kan masang chun chi nao kipuina hin, naopuina hin bel khat toh, bel khat kan chouvin chuteng le, acha khat kahin thapeh uve. Hichu chu jing le, jingkah le, nani kihon an neh diu hinte. Chu chu kan phondoh hintin. Tun amasapen in, kahin kou kou hi, ahithei le lungset tah in. Minu kahin kou a le, aloipa toh amin in hung dingdoh ding kahin tem uvin o. Amasapen a hung dingdoh dingin, Nu Ching, Ngahsi Tepi le, Ngahsi Tepi hung dingdoh ding kahin kou ve. Bro, I'm still here. You don't even Wait, don't come yet, don't come. Oh, shut up. Abanin Nu Ngahsi toh Pa Khamminlin. Nang yon hung di hon lo. Nu Ngahsi, Pa Khamminlin. Just go on. Wait, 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 wait. Anu. Abanin Gollhang Mangboi. Gollhang Mangboi. Abanin Nu Lalam. Nu Lalam. Loipa jong hung ding doh hen, Nu Lalam loipa. Hoineo. Aban le Nu Mannei. Aban le nungah Naotum. Aban le Pa Soichingkhup Singte, Pa Neo. Aloinu jong hung dingdoh hen o. Aban le Pa Ramkholun Singte, Pa Neo. Ramkholun Singte. Aloinu jong hung dingdoh hen o. Aban le Reverend Kamkhanlal Singte, Pa Neo. Kamkhanlal na. Kamkhanlal Singte. Aloinu jong hung dingdoh hen o. Apat le, Upa Dovili Simte, Bepa. Loinu, loinu jong ding do. Aban le Pa Thangchinlun, Zo, Zo. Thangchinlun. Pa Thangchinlun, aloinu jong. Aloinu jong ding do. Koi, koi, koi le. Aban le, Upa Chinkhothang, Sa. Upa Chinkhothang le aloinu jong. Aban le Nu Ningneikim, Anilenpen nu. Lou dan ham. Aloipa hung am le. Thilpi a kahin nei u chan chu hitan tin. Tin le, pute ho, pute in sangkhol khat khat ahin chohpeh u ahi, chuchun, numeite in sangkhol chu khat ahin chohpeh uvin, pasal pa hi, ka long pen khat toh, ka mes khat ahi e, chu kahin phondoh ahin tin. Chapin chu langa khun ka da le kila jing hon na. Kan chu min tem. Naopui nakin, ni nao, kan chu min tin. Atuna ban chiu hitin, maicham, maicham simna. Maicham simna. Maicham simna, Nu Hatneihoi, Nu ama phat ni chiu hiti. Ngahsute Pathen phattheiboh achan jing uvin, insung miten maicham kahin sem uve. Ban ni chi kit u tin tun, kin thempu pa phat hung hi dia ahitai. Kin thempu pa, aman phat la masangin keiho jong thilpeh neo khat kanei nom uvin. Kin thempu pa khat vei lang hung dinpi uvin lang. Maicham koi nom a nom le. Ale, kipa min. Insung, khosung le, khosung, insung, boina ima tam lou hila, tuna program ho, abul a kipat na. Ichan chan a, boina nei a, eipi ko ma ka penin, Pau Pathen, thangvah sang pen kan ti masa in, iteng le tuna khom ho jouse na bonchauva tuna tin jong, kipa thu kaga sei hin tin. Itoh nau hi pung khat le ti lam chong hitan na, ijong kitoh khop he diu hitan hijongle. Program, ahi diu hin program hung kalson diu hin, tong ta khat, ana to ham ham iti hin, khat ton ta na le ding, iti hin tin, tuna le tin le, achaina le Pathen henga taona na man la ti chaina hin tin, iti masang na tun, tong ta khat, hung hou dem dam, ti chu ka nom in, Ajeh chu ipi ham iti teng le tuni hin, insung dinmun, insung condition hi ihesoh kei uvin. Ahi henlang hijongle adang ho chu tampi ahin sei ding pon katin, hijongle tuni in ahi dehset in kavet na le, hitobang kin ho hi mi jousen toh gon kinei a, ahivanga kijou lou, kibol jou lou tampi chu um ding ahi. Kei jong kabol jou pon, hiti tobang chu mi soh soh thei ding ahin. Ahinla hijongle tuni nupa hi kikin loupi tah hi mangcha ding ahi, keima lhingel pen tah hijongle hiche muna phat min kahung tan jeh in jong, insung mite ho chunga jong Pakai minin kipa thu kaga sei hin tin. Hiche mabana chun tuni hin, ahi deh in, Lelen hin, Boisi ahin, amani hin, alim ivet na le, ivet na le chun, chapang cha, khangdong cha bang ahiuvin, hijongle la, insunga mi pahna dalhah mu hijongle tuni a, hitobang kin loupi tah ho, ahin toh doh, ahin bol doh ti hon hi, ivet na le hin, pachat um tah, pachat um tah, ithangatpi um tah khat ahi ti jong akimu in, hijeh chun amani chunga jong Pakai minin kipa thu kaga sei le khat hi kit in tin, Pathen in apui le ave le nao ahin tuni ahi deh in, heni ngahsi hi, aneo a kipan in, kei hin ngahsi jong kakou pon, Sileng min a hi kana kou ahi. Sileng, Sileng kati jeh in. Kati to kati soh a hita hi lamcha Sileng bu ne tah mo kati le, hepa kane te, kane poi ta kakihou man jong te ahi na. Hijeh chun kale hah thei lou, hijeh chun Sileng kan ti kha jong hethem diu nante. Kei jong ngailut tah, sahlut tah ahi. Jong Sileng kana ti jing khat ahi jeh chun. Hiti la sei jing tin. Tuni kin gon ho hi ivet teng le hin, alang alang a kipa um lheh jeng in, tunia ahi deh in pute hon jong thilpha ibolna te ho hi, kum hijat sung hita ding ham, chanu satha, chanu lhahna kin ti ding neina ahin. Tunia hi aloupi pen, thupi pen in kamu in na. Ajeh chu pute hon tunia atunu ngahsi chunga thilpha abolna ho hi na. Ivet na hile, ngahsi te insung jong chuteng le hung kon jong ho jong akipa lheh jong katahsan in na. Hitobang hi koi jousen jong abol lou ahin. Hijongle amin put nu tah jeng jong hitobang, tin te ho, si hon dang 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 te jong hitobang abol ho hi. Ivet na le kithangatpi um ahin, pute jong lungna chilim tin, chuteng le, amaho jong kipah lim te, kipah hi ahin, tuni hi, isei ma bang uvin, kipa um tah, nikho loupi tah khat chu ahin, tuni hin ahi deh in, insunga mi lou mi pam, in dalha te jong le, chate ho beh kiti mai le na, tuni hin, Lulun teni ahin, Neisi ahin, amani, amaho hi, tuni hin ahung pouvin, kum tamte jong ahi pouvin, chapang homcha chu ahiuvin. Hilai tuna hung kin lou ahiuvin, jeh in jong, Lulun nu le pa in aseiuvin. Hiche tobang a chun. Ahinla tuna kikhen nau hi ivet na le, Pathen phattheina jal ahin na, natoh natham jeh, golman khat nei a um ahi jeh uva chu hung toh thei lou ahi ti pa jong chu ahin, hichea kona hi, tuna hung kon hon jong, akimu ve, akimpo ve ta, nommo isah lou ding u, ajeh chu Pathen phattheina a kona thil hung hung ho chu, ive lou lou ding u hi, iga sei nom khat hung hin tin. Tunia hi phat chomcha, iga hon ding u ahin. Hichun, numei satha, numei lhahna, ti kana chu kana gel, kana het ahi. Ahijongle lai jong chu suna le, manao puina ti jong chu program ahung kit in. Ahi tina jong le chu chu. Akop sohsoh a ding a, chomcha khat, chomcha ni kihoulim ding u, chu chu hung hin nei jing in tin. Bible a hin, ivet teng le, tuna hi, eiho tahsan chate, kiloikhomna ahi. Hiche kilhon a chu Pathen phattheibohna te ho jong hi, koi tong chu phatthei aboh ham ti pa, Pathen in mi jouse hi, ama deidei a hi phatthei amoh boh hi dih lou ahi. Hia chu phattheibohna kiti khat chu themkhat chu um tina ahi. Hia chu tuna jong hi kaga ngaito hi teng le, phat chesa ho jouva api hen lang dang dang hon ahin sei tobang chu phat che masa lang chu ana kibol hen lang hitale chun. Tuna hi Ngahsi le Lilin amaho insunga dinga, kipana le lolhinna tah khat chu ipi ham iti teng le. Tu le tu dinmun a hi, Lilin Thangkholen jong hi, Pro Pastor na program a chu musuh kei ding ahi. Phat chesa lang chu nabol le Minister hi ding dan ahi na. Ahijongle tai Pro Pastor hina dungjuiya tuna hi chanu naonu khat lhathei ahin pau hi na. Tuna hi ngahsete ho dinga jong kipana lungtheina lungna chimseh nge ti pau na. Khat khat sei nung khat hung hin tin. Asei bang u chun phattheina kiti hi Genesis lama kon ivet teng le hin, Pathen in Abraham koma ahin kouvin, jen lang nacha ngaitah Isaac chu Moriah lhanga kon maicham a naga sem ding ahi, ati. Hiche dungjui chun Abraham jong akalson in ache tan ahi. Ache in ahinla lampi kah lah dinga jong chun, hiti chun achapa chun, He pa, thinggam lah ipon akelcha ho chu ipi ham, atin adong, apa da thua thu ha ding. Ahivangin la, Pathen hin ngaito nante, ati. Ahinla hiche lai chun, agom gom in kahin sei ding ahi. Hiche lai chun, Pathen thutep ahi jeh chun, achapa chunga chun khut lha ding kigo jeng ahi na. Ahivangin la chu Pathen akham ahi. Hiche bola kahin sei ham iti teng le, hitobanga Pathen a tahsan kiti pa chu, Bible a hi ina mu ahi na. Hichun, hichea kona chun, Pathen in phattheina bohna pa hi, kamchang hi Bible a hin gasimdoh tadih le hen kanom e. Keiman nangma phatthei kaboh mong mong a, nachilhah jong hapunpun a kapunsah a, vana ahsi jat tuikhanglen panga nel ding jat kaphahsah ding. Chule nason nachilhah jong chun namelmate kelkot phung ahin toukha ding ahi. Pathen in athu abontauva ding phatthei bohpeh u hen lang. Bible a thu kisih ho hi, hiche lai chun, hichea dinga, Paul ham ama ding ham khat na chun David a dinga kisei hina jongle, hiche thu pa chu tuna nang le kei koma kisei ahitai, i ding. Hia chu tuna hin hiche jong Pathen phatthei bohna, Pathen in Abraham phatthei ana bohna chungchang chu dola, keiman nangma phatthei kaboh mong mong a ding ahi ti chu. Hia chu tuna hi Abraham sese chu phatthei naboh a kichai hilou. Tuni chun a mihem te ho, Christian tahsan chate ho, tahsan te ho jouse a phatthei bohna chu hung chu ahi na. Hia chu tuni nikho hin jong, Khamminlen ahin, chutile Sileng ahin, amani jong, ama le insung te ho Pathen in phatthei boh jing uvin tin, chutile cha le nao jong Pathen in phatthei boh jing uvin tin, damtheina in umpi jing hen lang tuna Bible chang iga sim u hi. Amaho ding phatthei bohna Bible chang ahi, iga sim u khat hung hin tin. Hiche vana hin, naote ho jong hi ivet teng le, Sam a kon ivet teng le hin, Len chate Pakai a kona gou ahi, naobu sunga pen jong kipaman ahi je, ati. Gou manlu tah thil dang dang ahin puisah sanga chu, tuna hi Pathen in Khamminlen toh, chuteng le Sileng, amani a kona Pathen gou apeh ho, tuni a, apute koma ahin pui u hi, aloupi in na. Apute hon jong tuna hi, Sileng te insung hi phatthei aboh u ta chu na. Pute ho a kona jong phattheina tamtam chu abona ikisan u ahitai na. Hichu chu isuhmil lou ding u ahi. Kei sesen kahin bol ahi poi. Ahinla pute a kona jong tuni hin pute hon kipa dan dan u chu na. Lunglhai jong um in, lungna chim jong um in. Hichu chu, himi jouse chunga jong chu hung bol mei thei ahi. Tuna Sileng chunga hi amaho jouse kipa dan ho hi. Iga vet teng le hin lunglhai lhai jong um in, kipa pa jong um in ti chu. Iga sei nom u khat hung hin tin. Hichun chate ni, achate ho thum te ho jong tuna hi, apute koma ahin pui uva, hiti te ho jong hi, ipu ipan ana chepi jing a keiho na tuna hi pute koma nao kipui, kipa hi, na chepi jing u khat na chu ana hi. Hichun tuni hin jong, hitobang team te ho hi. Tuna hi ka ngah ngaito le program hi imusoh kei diu ahin. Program hi khat seh seh toh bang man ahin la program thum, thum isuh kou ahin na. Program thum hi tuna hi ichepi u ahin. Hichun ima jouse a dinga hi, tilai toh chom chom a na kibol um nante, ipu ipa khang lai chun hijongle tuna hi. Kin tampi khat hi ijo dan um ahile. Hiche ho jong hi, alangto gel a ilunghei a ikipah le chu tua. Alolhing ihi jeng uve ti pa hi. Iga sei nom u khat jong hung hin tin. Hichu chu, ahin tuni hin, pute ho jong, tuni hin, lhapa khat hina in jong tuni hin, Sulian in ngahpi hin, chuteng a songmite ho jong, ama panpan tah jong, lungheina thu aseiyin, hitobang hi koi jousen jong, pa asei jong kaja kha behseh pon ahi. Ama lunghei mama tin, keiho songmite ho jong kipah intin, chuteng le tunia pute ho thum jong hi ahi, amaho jong tuni hin Pathen in phatthei boh in jong ken kapeh thei ahipon, hijongle tuna hi Pathen in apeh thei ding Pathen ahi. Tuna ibol itoh gon ho jouse hi abul a pat a itoh gon hi, amaho insung tahsa langa phatthei boh channa ding ana hi. Tuchun tunia achaina kaga sei nom chu ahile, keiman phatthei kaboh mong mong ding ahi tia asei banga hi tuni hin jong, Ngasite, Sulian te insung jong Pathen in tuna thilbol a kona hi, mipi jong kipah in, pute jong songmite jong bon kei kipah soh kei uvin, lunghei soh kei uvin, ipi lunghei nau chu Pathen phatthei boh channa le ti pa hi, tuna hi atona kaga sei nom khat chu tun hin tin, phat chomcha in kahung houlim ho a, sei tin le Pathen ngaidam in tin tuhin, seima bang uvin Pathen henga kipa thuseina, taona phatthei boh taona hung mang tin katin, chuchu, thilpha na chen hung ngai in tin. Vannoi leiset hi, gal le tol, thina le manna, kicha tijat lungdon hehsehna jat chom, jat chom tampi man ahi jongle. Tuni in Pakai ka Pathen u ahi dehset in. Kalson ho kahiuvin, phatthei bohna kamchang kasei u khen lou imacha bol thei kanei pouvin. Apeh thei tu nangma nahi jeh in namin theng kathangvah u ahi. Ka Pau Pathen, hite ho jouse toh hona tuni hin, Ngasi ahin, anei pu ahin, amani jong, kingailutna, kikhotona nei a, chuteng le khonung hung ding te ho a jong, phatesa hinpui ka Pathen u chun, kilungkhatna, kilungsetna, kingailutna, ama napui a, tahsa lhagao in jen khosahna phatthei boh ding nakoma kataopi kit lhon ahi. Tute ho cheng ahiuvin Pakai, amaho chengse jong, Hepa nangman thutep dungjuiya, hitobanga chu nu le pa ten khom tengle, gou manlu tah nangman phatthei nana bohna te ho hi, Hepa mi tampi chang jou lou um jongle tunia ka hilang, na phatthei bohna nga kathum kataona ho, hita jongle Pa, mihem hina, tun thil hel ma lungset ding ngaidam uvin, kataona chang ho lungset tah a ngai hap phatthei neiboh peh diuvin, namin theng thangvah pumin napanpi nang in, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa min a koma kathum e. Amen. Pastor pa pun nei ta ama chunga kipa thu isei uvin. Tua hi phat achaina lang hi dei tan, chi phat chaina taona nei man masang uvin. Tua insung mite langa konin pinu hi deichom in kon khat kahin seipeh nom uvin. Oisin lang lang seipeh le. Tua hi jou le, an ne lou a koima ni kile lou diu, an ne soh kei diu hin tin. Chulama, langa khu bu me ei kithoh le langa hi tung, nai tung na bian sa hi nom tah a an ne soh kei diu hi ti chu, in le hetsahna kahin nei hin tin. Tun phat jou jouse, chaina din le, hung khan din le an kong taona, Upa S Vangkholet, chairman, houbung chairman ama phat kahin pe tai. Mi jousen angalal. Ken jong kangalal. Chulai chu ilung tauvin kipa umin. Chulai hin First Corinth bung 10 chang 31 in tin asei. Chuti ahi jeh chun naneh jong uleh, nadon jong uleh, nabol jouseu Pathen loupina ding jeh in bol un, Pathen in phatthei boh hen lang. Ineh, idon, ibol jouseu Pathen loupina soh theina dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Katao masen chang khat kakipana thuguh khat kasei ding. Kajah kha lou beh khat. Hitobang program a kachena a, kana jah kha lou. Tuni lunglhai umna khat, thuchang khat kajan chu ipi ham tile, nahon najah soh kei. Ngahsin athuchaina asei a, hoi kasah tah khat chu, insung mite, khosung mite ho jouse jah dinga, kamajon ten ngailu tah in eibol uve ti thuchang chang khat sese asei chu na, anungsang ho dinga hung kithangat un. Akho veng hon jong kajah u le kalungmong u na. Ken kajah kha lou chu tuni Ngahsi numei jouse lah a chingte nei. Solomon in Shulamite numeinu bou ji 1000 anei vanga chu khat bou bou pachatna pi chu Shulamite numeinu bou chu na. Song of Solomon jong tua chi, hiche numei khat seh seh pachatna. Bible a, nei le nga hi pu le pa kona kilosona hi, numei jinu chingtah vang hi Pathen gou ti ahi tina. Amazon te jong, na kipah diu ka tahsan in, hiche thuchang na jao chu nangho dinga jong kithanat um ahi na. Keiho jong, hilang anung adalhah ho jong ka kipah u ahi. Ichan nu lhunna, mong sela, te athang a insung mi a, aphung sanpi hon, ngailutna neitah neibol uve ti chu. Si chunga kipa thu kasei, Amazon te ho jong chunga jong Pakai min kipa thu kahin sei. Taona kahin man ding, nangho jousen na, phatchaina le antonga ding ti chu. Pathen anga pun chi kin ong ging pa henga, kipa thuseina le antonga taona ding kate. Ka kipah uve Pa, na lungset hoidamna kidang tah mai nei chan uvin. Tuni nikho hi, in neite le agam konte a dinga Pakai, tu ka phat nunung pen uva Pakai, ngailutna jal a Pakai, puten, pute a dinga Pakai, He Pa, ankong asempeh u, nekhom donkhom thei dinga, nangin phat kilem tah neipeh kit jeh in jong nakoma kipa thu kahin sei e. An lahdoh nau ong lai sanga tamjo na dip kit kit na. Hitia chu ahung khom ho jousen jong na phattheibohna ankong hi kaso khom uva na min loupi kachoisang theina dingin. Tu ka kilhadoh ding kon u hin Pakai, na lungset hoidamna jal a phat ding damsel a neichaisah na chung uva kipa thu seiya, kaneh kadon ding ho jouse hi nakhut na hin hana, hiti ho jouse chu ka Pakai Nazareth Jesu Christa minin nakoma kahin tauve. Amen. Pa e.